Betul, no. Ini kan baru-baru ini juga pemerintah Kota Manado kan ada imbau pa depe masyarakat. Bukang katu cuma samua, bukang cuma Manado. Seluruh dang. Ini to, coba torang terapkan ulang torang pe to, pola hidup sehat. Hidup sehat. Hidup sehat. Cuci tangan, cuci tangan, to, pake masker, iyo, jaga jarak dengan orang, jangan, berarti belum boleh dang cipika-cipiki le sekarang, to? Kadang kayaknya, Tin, sudah dikurangi. Jadi memang kata rupa Utu kan, apa, besok atau lusa mo pigi pi ambe di poli jantong to. Tetap di sana dihimbau oleh dari rumah sakit. Pake masker. Pake masker. Lantaran di sana kan, Tin, kalau mo pigi banyak sekali depe pasien. Nah, jadi di poli jantong di rumah sakit Kandou sana, di Malalayang. Banyak sekali. Jadi kadang-kadang juga kan so banyak yang lansia-lansia. Iyo. Jadi so musti pake masker. Cepat kena penyakit virus itu. Iyo. Karena kadang, apalagi so tua kan imun lemah. Iya, lemah. Jadi memang di sana kan tuh orang bilang, "Oh, ngoni kurang rupa tako-tako." Eh, bagus itu, waspada. Harus tetap waspada itu. Jadi masyarakat diminta untuk tetap apa, mengenakan masker di tempat umum, sama dengan ada yang tadi. Mencuci tangan secara rutin. Iya. Menghindari kontak erat jika mengalami gejala flu. Kemudian segera melakukan pemeriksaan jika merasa tidak sehat. Betul. Kecuali kalau di pertemuan-pertemuan bagitu, di umpamanya pigi di rumah sakit, boleh pake masker. Mar kalau ngana mo pi restoran, ada undangan makang, buka tu masker, buka tu masker. Kalau so mo makang. Jadi sampai sekarang ini belum ada kebijakan pembatasan aktivitas secara nasional, belum ada. Belum. Namun pemerintah daerah diberi kewenangan untuk dorang mengambil langkah cepat jika ditemukan klaster baru. Iya, kalau so ada dang gejala-gejala, gejala COVID yang begini. Betul. Jadi jangan lupa sekali itu torang ja himbau dang. Bukang berarti Utu deng Tin ini dokter umum. Nyanda. Nyanda, cuma torang juga ada babaca-babaca, iyo, ada dengar-dengar berita. Dengar berita, babaca, dorang bilang pergunakan. Apa, so ada komang ini handphone, iyo to, dorang bilang Android le, segala macam berita ada di situ. Jadi pemerintah Indonesia kan melalui Kementerian Kesehatan, dorang ada menggencarkan himbauan vaksinasi booster, terutama bagi kelompok rentan seperti lansia, penderita komorbid, dan tenaga kesehatan. Kemudian selain itu pengawasan di pintu masuk internasional to harus diperketat. Di bandara-bandara bagitu dang. Torang kan nintau ini turis-turis dari luar. Memang katu sekarang so terbuka. Banyak ini, Manado juga, di Sulawesi Utara so terbuka. Ini ada berapa hari ini ada dari umpamanya negara sini so buka penerbangan langsung ke Manado. Dorang bilang pesatnya, majunya ini torang pe pariwisata, tapi torang musti ekstra hati-hati. Tapi torang harus hati-hati. So itu no, jadi musti kase kuat tu imun tubuh. Betul. Kalau imun tubuh kuat, dia nyanda mo maso tu virus-virus itu. Nyanda mo kena, mar kalu ngana dalam keadaan lemah, capat skali. Capat skali dia mo tajangke tu flu-flu ini, Betul. To? Imun itu untuk kesehatan, iman itu untuk kehidupan. Ah, itu. Iya, betul. Jadi harus jaga imun dan iman. Iman, betul. Seiring dan sejalan. Iya. Iyo. Kalau nyanda, dorang salah satu, apa, dong bilang tumbang, ya, so berat itu. Kalau imun untuk kesehatan, iman untuk kehidupan, iyo to, ngana perlu, ngana pe kehidupan, ngana perlu sehat. Iyo. Samua harus sehat, to? Betul. Jadi tetap torang waspada supaya katu nyanda terjadi hal-hal yang torang nyanda inginkan. Kalaupun juga ada yang so kena flu, itu belum tentu virus atau bukang. Tapi namanya flu berarti itu so ada virus untuk menyebar ke orang lain. Jangan lupa pake masker. Iya, betul. Kalau ngana ada bersin-bersin, ada batuk, harus pake masker untuk menghindarkan ke orang lain supaya nyanda terjangkit, to, orang lain nda terjangkit. Jangan semau kita so babatuk, so apa di muka orang. Ada kali ya begitu. Dia pandang-pandang enteng dang. Atau basengaja, sto. Atau basengaja dia bilang begini, "Bae ta se jangke pa ngana." Pe sedap jo ngana. Boe badiam kong kita ngana biking setengah mati. Lebe bae ta se tajangke. Iyo, ngana terima ngana. Mar nyanda sto kang. Nyanda. Nda ada. Nda ada. Jadi tetap torang hati-hati, jaga tu Jaga itu kesehatan. Tidur yang cukup, makan makanan bergizi, makan banyak le. Iya. Bergizi itu kan bukang mahal, nda juga. Bergizi itu kan kalau ngana makan memang betul-betul ada sayur, ada ikan, to. Jadi katu itu. Jadi tergantung torang yang mo jaga torang pe imun tubuh. Betul. Bagaimana supaya torang sehat. Dia juga tu pemerintah sekarang tu selalu dorang atur tu program makan bergizi gratis. Jadi dari anak-anak pemerintah suka torang pe anak-anak itu dari anak-anak memang so bergizi, so sehat.